Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuh kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata nalaus epistel di Minggu paunopo dung Trinitatis tanggal 27 Juli 2025. Imahatan itu hata natar surat di Matius onom ayat sia rodi ayat 10 tolu jala topik ni Minggu tangiang mangidohon haluaon doa memohon keselamatan. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Songonom matang yang muna ale amanami na di banua gijang sai pinor badia maguarmu sai roma harajonmu sai sauk malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leho madihami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni akan amar dosa tuhami una kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian najahat ai hodo na puna harajaon dohot hagugoon dohot hasangapon rodi saliling ni lilingna. Amin. Ima hata ni Tuhata di hamua kadongan saha porsiaon turpukon ima bagian pangajarion ni Jesus taringot tu partangyang hal berdua didok di hata Indonesia ini. Adoraksoi nunga diajari Jesus tong akan atoropi taringot tu ulaon para sinirohaon hal memberi sedekah songo dia duhita songo dia du natoropi mangalehon asiniroha memberi sedekah. Jadi taringot tu ulauni didok disi adong matulu hal si ingoton na parjulu didok disi unang gawe si toto duron ni halak supaya dilihat orang. Si pasidingot do pangalaho si songoni unang ulahon parugamo on mi asa diberek kalakko ngolo songoni do dang jalo ommu upam sian amamuna na di banua kicangi ima didok adorak soturpuktai lapatanna parugamo otai dalam hal on rupani ulaun asini roha dada asa pabereng-berengon ni halaki jadi molo naing dilehoko sedekam ya lehon unak pola pertontonkan tu halak. Napa dua ho didok disi molo diulaho asini roha dilehoko sedekah unang pola dok dipalu tikting songon nabi nahen ni halak pangasi orang-orang munafik asa dipuji halak ibana. Jadi unang pola pahata-hatahon tunasing. Molo dilehoko asiasim unang pola diboto tangas si habirang na nilehon ni tangas siamun lapatan na unang pola pa buah-buah ate sian en dunia didok alai di pa buah alamak na jinalo do hamulation sian en di Jalan Mangga Gang Buntu nomor 2 ninna hamua kadongan saha porsiaun dia kadibahurian waingon dak pola be sadibain guarni na pasahat hamuleationi si pasahat hamuleationi dak pola berupa ni cukup do NN ninna jadi dak pola perlu di boto-boto halak di leoni bana marupani sian ukap ni rohana alai di huria tertentu ikut detail do guarna alamatna rupiana sadia de dunai kemudian aha alasanna mangalehoni ayolo do sipata nian naso sadar do burunai pabuah hutto makna oma lagi bokek doaun waing om majo hamolati oku tu huriyai inna baburjuru hani oma nei idok tu buru huriyai bakamu jua mang hamolati on di buruku ai sedang bokek ibanan waing tangyakom asalam tu bokek na inna burjuru hani guru huriyai di surat songoni hamua kadongan saha porsiaon akaima ruhut-ruhut si ingoton doho si pasidingon
uju mangulahon asini roha hita memberi sedekah. Dukoni diajari Yesus mamuse natoropi taringot tu pertanyaan hal berdoa. Mungkin di hita saunari akamang dohot tamuinang hal berdoai pertanyaan ni dak pola siajar behita. Buasa ala nunga marsiajar hita sian hatani Tuhan natar surat di Bibeli. Ala ita ingot di zaman ni Yesus mungkin torok do pesian nasida naso uboto ruhu ni pertanyaan. Jangan-jangan nasida gabe merguru tuaka pangasi nakiningani. Jangan-jangan nasida menganggap tangi yang songon na pinatuduhon ni pangasi ido na sito. Nah, di situasi si songon ini Yesus paingoton sekaligus mangalehon pangajarion panuturion tunatoropi asa unang sala nasida di namar tangyangi. Dia do si ingoton nasida di partangyangon. Jadi taringot tu partangyangon hal berdua adong mamanang napiga na ikon si ingoton ni natoropi. Na perjulu didok molo martangyang unang songon halak pangasi. Jangan seperti orang munafik. Ay songo dia haroa halak pangasi i martangia. Didok halak pangasyon orang-orang munafik ini lomoro hana jongjong martangiang dia ke perguruan. Molo di hati Indonesia didok mereka suka mengucapkan duanya dengan berdiri dalam rumah-rumah ibadat dan pada tikungan-tikungan jalan raya. Jadi di tikungan-tikungan jalan raya di mana sida rupane menggelar doa. Tujuannya asa di ida col mana sida. Jadi mereka berdoa bukan sungguh-sungguh kepada Tuhan, tetapi supaya mereka dilihat semua orang. Nah, yang dohonon na disi ba unang pola pamer ho di namar tangyangi. Ati. Napadua hon si ingoton molo martangi ako tubilut maholau jala sorda mapitui. Dang namar lapatan on unang letterle dipahami ate molo martangiang ganuk martangiang lau tubilut tangi nani dokna. Molo martangi ako hohom. Jadi sipata rikok do pa ingotot tarupani martangiang mahita ina saya makata-hatai dupe akana asing. Jadi saya hira nasu serius na martangiangi. Molo didok tu kamar maho martangiang tu bilut kucinin na asa hohom asa bulus rohat tarupani makatai dohot Tuhani. Tu bilut maholau jala sorda ma pitui. Unang pola ditotok kalak martangiang, unang pola pamer asa di idahalak ko na martangiang. Jangan. Napatuluhon molo martangiak ko unang pola marnoni-noni bertele-tele di dok. Unak songon ni dok ni natua-tua iya te. Gajang daktuk pedek maralitalit. Jadi arong dotang yang nagajang daktuk pedek maralitalit. Ditikina martangyangi unang pola sampai terpudum halak ala ni gajang ni tangyang na. Imolo tabering dia ke media sosiali manang na disengaja rupani songoni di bayan asalok tontonan adong na martangiang ala ni gajang na daksa berbedongan nai na isaping na adoh martangiangi ala ni gajang itangyang nai laus mangan ibana yan lang ibana songoni mungkin nga malehian ibana sampai muruk ibana rupani nagajang at tangyang ayo lu tutu tangyang mangan rarat tu dia si pata gabi lupa malangyak ko si pangaron nati. Sebaliknya unang papedekku unang didok tu Tuhani naksohudok ngay botohoin na sa hira perguci di bait Tuhatay. Jadi untuk menghindari akka kesalahan-kesalahan di namar tangyangi jala asa unang masa partangyangon songon na nidok na digijangi songon na kapangatsi didok Yesus masongon na jupa kita di bagasa trupu jami taon songonom matang yang muna ninna Yesus alia manamin na di banua gijang saya pinorbadia magwarmu saya roma harajomu saya sauk malomo di roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehom madihami sadarion hanguluan siapari sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni akan namar dosa tu kami una kami tugi hutu pangujunan
palua mahamisian na jahat ai hodo na puna harajaun dohot taguguon dohot hasangapor rodi saliling ni liling na amin. Jadi ganup tabigi trupukon totu itortu tangyang alia manami do lao rohata. Ahado nanaing dohonon ni Jesus marhite tangyangi ima trupuk tau. Totu na perjulu nanaing dohonon na jelas baik tu dia alamat ni tangyangmu. Jelas. Ido na taida di struktur ni tangyang alia manami. Ali amanami na di banua gijang. Itorido rupani dido. Na padua hon ingot dada nanaing mamuji-muji diri hita di namar tangyange. Alai mamuji dohok pasangap debatado. Na patuluhon ingot dang nanaing patulus lomoni rohata hita di namar tangyange. Na patulus lomoni rohani debatana di benua gicangido. Dang lomoni rohata na ikosaut lomoni rohani debatado. Jadi sa gudang-gudang na songo dia pe isi ni tangyak tai dada nanaing marlomo-lomo hita disi. Ido si pai ingotota. Jadi dang napa tulus lomoni rohata. Napa upaton boto jala ingot aha si pangido ommo. Molo si panganod do na pinangidom si panganon hanguluan siapa harima. Molo di hata Indonesia didok makanan yang secukupnya. Buasa makanan secukupnya ay nasubui leonon ni Tuhani saheli mangaleon saheli sataon bui. Alai molo didok songoni sada pesan na nang dohonon na disi asa say toktong ganu pari ganu tik kita ingot Tuhani. Bana padua hon ya makanan secukupnya. Tang nasubui marlubi-lubi banon ni Tuhani hita. Misalnya rupani ta pangido Tuhan leo ma si panganon nami sa taon non ninna itor di leo seheli sa taon. Berarti seheli sa taon mahitan non mardingot Tuhan yat he. Na palimahon pangido hasesan di dosa. Buasa ala par dosa do hita. Tanga dong col manalia sia dosa. Jadi ganu mertangiak kita unang lupa hita mangido hasesan di dosa. Ganu pari do hita merdosa. Na paunopon ingot talpedo hita tu pangujunan dohot hajahaton. Idu bin nasai ta pangidu di tangiang alia manami i palua hami sian hajahaton. Palua hami sian pangago. Unang tugiho kami tu pangujunan ninna. Molo didok songoni dang marlapatan itu hani na manugiho kita tu pangujunan alai pesan na nang dohonon na disi talpedo hita tu pangujunan talpedo hita tu hajahaton pangago terus do mangonggop pita mabuat kita asa medewu hita jala asa holak kita siat Tuhani dangadong natuk paluaho kita sianak kapangujunan dohot hajahatoni ia soholat Tuhani. Alania kamang dohot taminang say songoni mahita martangiang tangiang alia manami imagabe patron imagabe pedomat dihita martangiang asa holak kita sian pangalahon ya kapangasi uju martangiang amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami paurato may dibagasan rohanami asa di parbiho katami parbue na dengan parbue na tongki di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.